Animales más letales del mundo. No todos los asesinos del reino animal tienen colmillos. 5 caracol cono, océanos del Pacífico. Su veneno paraliza en segundos y no hay antídoto. 4 pez piedra. Se camufla en el fondo del mar. Si lo pisas, su veneno puede ser mortal. 3 león, África. Cazador perfecto, con fuerza y precisión letal. 2 orca, océanos fríos. Inteligente, coordinada y sin miedo a cazar tiburones. 1 cocodrilo del Nilo. Puede atacar en menos de un segundo y partir a su presa en 2. Si te impresionan los animales letales, comenta peligro y sígueme.